Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün aprelniñ 26-sı, cuma künü. Biz sizlerge dünyada ve Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Kreml nezareti altındaki Qırım Yuqarı mahkemesi qırımtatar faali Edem Bekirovnıñ tutuluvı uzatılmasına dair berilgen apellâtsiyanı qabul etmedi. Bu aqta Facebook saifesinde Qırım birdemligi haber ete. Edem Bekirov taqiqat izolâtorında eñ azından iyünniñ on ekinece qalacaq. Bekirovnıñ adliyecisi bildirgenine köre, onıñ sağlıq vaziyeti ket-kete beterleşe, faqat mahkeme Edem Bekirovnıñ ev nezareti altına keçmesi aqqında adliyeciler muracaatını red etti. U nego rezko uhudşilos. Sağlıq vaziyeti birden beterleşti, bedeni şişti, beti ağırdı, nefesi tutula, köksüniñ sağ tarafında ağırı olğanına şikâyet ete. 57 yaşındaki Edem Bekirovnıñ şeker hastalığı bar. Bundan ğayrı, onıñ bir ayağı yoq. FSB hadimleri keçken sene dekabr ayında Qırım memuriy sıñırında qırımtatarını silâ saqlamasında qabaatlap, tevqif ettiler. Qırımğa Bekirov anasını körmek içün keleyatır edi. Mahkeme faal qabaatsız olğanını defalarca bildirgen edi. Bugün Çernobıl atom elektrostantsiyasında yüz bergen qazanıñ 33-nci yılı qayd etile. 1986 senesi aprel 26-sında dörtünci energoblokunda patlav oldı. Blokta patlav aqibetlerini ve yanğınnı bir qaç aftadan soñ söndürdiler. Patlavdan soñ radioaktiv duman peyda oldı. O, tek zemaneviy Ukraina, Beyazrusiye ve Rusiye topraqlarını degil, bir çoq Avropa memleketiniñ topraqlarını qaplap aldı. Nükleer adiseleriniñ halqara şkalasına köre, bu qaza yedinci derece telüke olaraq tasnif etildi. Yañı kemer qurucılığı 2012 senesi aprel ayında başlağan edi. Dört yıldan soñ, 2016-da dörtünci energoblok yañı telükesiz Lâhit kemerinen qapatıldı. Yañı kemer yüz yılğace yetmek kerek. Eki milliard yevro turğan proyektni qırqqa yaqın devlet destekledi. 1986, 1999 seneleri arasında 500 biñ arbiy hızmetçi Çernobıl felâketi aqibetlerini yoq ettiler. Er yılı bu vaqialarnıñ iştirakçileri olarnıñ hatrına qoyulğan abide yanında toplaşa. Faqat toplaşqanlarnıñ sayısı yıl-yıldan azlaşa. 1986 senesi aprelniñ 27-sinde Çernobıl qazasından soñ birden mahsus batalyon şekillendi. Onıñ terkibine arbiyler kirsetildi, aprelniñ 28-nde olar Qolnen radiatsiyağa oğrağan topraqnı temizledi. 750 kişiden bugünge qadar tek doqsanı sağ qaldı, dey iştirakçiler. Topraqlarnıñ yuqumsuzlandıruvı aqqında tek 2003 senesi aytılmağa başladı. Bundan evel arhivlerden episi hatırlavlar yoq etilgen edi. 23 mayısta batalyon tarqaldı, unutıldı ve gizli yazısı altına qoyuldı. İnsanlar aqqında unuttılar, 100% şavle alğanlar dep, radioaktiv zonadan çıqardılar. 86 senesi Energetika nazirliginde tek 256 kişi şavlege tutuldı dep esabat berdik, arbiy esir dep sayıla edi o vaqıt. 2003 senesince biz aslı yoq etik kibi. Skandinaviya ava yollarınıñ pilotları narazılıqqa çıqtı. İsveçre, Danimarka ve Norvegiyada 600-den ziyade ava yolculığı lâğu etildi, 70 biñ yolcu uçaqtan qaldı. Bundan ğayrı, narazılıq iç ve transatlantik reyslerge de tesir etti. Pilotlar iş şaraitiniñ ve iş cedvelleriniñ eyileştirilmesini talap eteler. Olarnıñ sözlerine köre, bazılarda raatlıq künlersiz yedi afta devamında çalışmağa kerek ola. Şirket hadimleri aylıqlarınıñ 13 fayızğa arttırılmasını talap eteler. UMOdan bugün saba çıqacaq edim, amma Danimarkağa barıp yetmek içün trenge minmege zorunda qaldım. Eñ esası, narazılıqnı toqtatmaq, yolcularğa tesir etmesini istemeymiz. Bu meseleni çezmek içün elimizden kelgenini yapamız, tek muzakereler vastasınen bir añlaşmağa kelmek mümkün. Ukraina ve Avropa Birligi yaqınlaşmasınıñ perspektivleri. Varşavada Ukrainanıñ Avropa integratsiyasına bağışlanğan konferentsiya keçti. Poloniyanıñ Avropağa kirmesi meselesinde Ukraina yapa bilecek areketler muzakere etildi. 2017 senesi sentâbrniñ birinde Ukraina ve Avropa Birligi arasında Birleşme añlaşması amelge kirsetildi. Bu halqara añlaşmanıñ esas maqsadı, Ukraina ve Avropa Birligi arasında siyaset, ticaret, medeniyet ve telükesizlik saalarında işbirlikni arttırmaq. Основне завдання на сьогодні це виконати цю повістку дня, цю адженду. Şimdiki esas vazife, Ukraina ve Avropa Birligi arasında añlaşmanıñ episi maddelerini becermek. Bundan soñ yañı etap başlanmalı. Bu namzetniñ Avropa Birligine kirüv aqqında alınması ola bile, ya da eñ azından ayrı saalarda umumiy siyaset yaratılmasına aqlar alınması, meselâ, energetik birlik, Şengen añlaşması, gümrük añlaşması ve başqaları. Yani yavaş-yavaş bu statusqa yaqınlaşmaq kerek, şimdi Türkiyede kibi. Nadzieję drugą, że Unia Europejska okaże się wystarczająco odważna. Ümüt etem ki, Avropa Birligi bir kün biz kibi, yani biz Balkan memleketlerine aytqanımız kibi, Ukrainağa da yer bar olğanını aytar. Brexit ve onen bağlı olğan er şeyden soñ Avropa Birligi kerçekten de muvafaqiyetli areketlerde ihtiyac duyacaq. Ukrainanıñ Avropa Birligi terkibine qabul etilmesi müsbet faktor olacaq. Ukraina paytahtından Mariupolge Art-tren yol ala. Böyle tren Avropa territoriyasında birinci. Tren muzıkantlar, ressamlar, aktörlar ve başqa isteklerini Startup Gogol Fest festivaline alıp ketecek. Trenni nasıl etip yaraştırğanlarını bizim çekim gruppamız kördi. Art-tren on vagondan ibaret. Adiy trenni sanat eseri yapmaq içün taqımlarnıñ eki künü bar. Birinci künü meydançıqqa kelgenimizde iştirakçiler işini başlay. İş içün mesüliyet pek büyük. Yaqında olarnıñ işlerini yüzge yaqın zenaatdaşları qıymetlendirecek. Ya nemnogo volnuyus. Azçıq eyecanlanam, çünki vagonnı birinci kere yaraştıram. Mında o qadar çoq iş olacağını beklemegen edim. Art-tren Kıyivden Mariupoldaki Gogolfestke artistler, muzıkantlar ve ressamlarnı alıp ketecek. Er bir vagon üzerinde ayrı taqım çalışa. İş qaynay, faqat ekinci künü işni bitirmege vaqıt yetmegeni añlaşıla. V obşem, eto moy vagon. U nas mayje vsi vagonı. Aman-aman episi vagonlar bir taraftan, ekisi eki taraftan tamamlandı. Episi vagonlarnı tolusınen yaraştırıp olamadıq, pek az vaqıt berildi. İcadiy insanlar işlerini pek qolay çeze bile. Teşkilâtçılar leyha festival vaqtında bitireleceginden emin. Trenniñ içi aqqında aytsaq, mında er şey plan boyunca. Er bir vagonnıñ öz mevzusı olacaq. Restoran vagonları sanağa çevirecekler, anda muzıkantlar çalacaq, musafirler içün ise launj-zona yapılacaq. Festivalden soñ trenler art tarihında qalıp, Ukrainada boyunca seyaatlarnı devam ettirecek. Konya şeeriniñ yaş qırımtatarlarımız öz web radiosını teşkil etti. Genç Tatar adlı radio türklerge, Türkiyedeki qırımtatarlarğa ve bütün dünyağa öz milleti aqqında malümat tarqatmağa tırışa. Tafsilâtlıca İmran Useinovnıñ levhasında. Qırımtatar gençleri Qırım ve Ukraina qıtasında degil de, Vatan tışında da, şu cümlede Türkiyede öz faaliyetini köstere, ayrıca Konya şeerinde. Genç Tatar diyoruz ve Kırım Türk Türklüğünden bahsediyoruz. Davamız Vatan Kırım olduğu için Vatan Kırım'a dair insanları çekmeye çalışıyoruz ama bazen de sosyal sorumluluk projesi kapsamında da yayınlar yapıyoruz. Bunu ilkini gerçekleştirdik. Genç Tatar web radiosı Facebook içtimaiy ağınıñ temelinde yayınlata. Maqsat, qırımtatarlarnı dünyağa bildirtmek. Genç Tatar yirmi dördünci yayınıyla sizlerle efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Yayınımız başladı. Bu şekilde yayınlar yaparak Kırım Tatar adetlerini, geleneklerini, göreneklerini anlatıyoruz. Tarihini anlatıyoruz. Daha sonra önemli edebi şahsiyetleri bahsediyoruz ve bunun üzerine halkın biraz daha bilinçlenmesini amaç edindik. Bu leyha yaşlardan ibaret, 35 yaşından büyük olğan yayınlarğa qoşulmağa olmaz. Gençlerimiz kendi urf-adetlerini, medeniyetini bilmesi ve özü bunıñ başında çalışması daa müim dep sayalar faallerimiz. Genç Tatar projesi aslında köklü bir proje değil fakat temelleri çok eskiye dayanıyor. Baktığımız zaman Yaş Tatar Hareketi var, Vatan Cemiyeti var İstanbul'da kurulan gibi. Onların temel olarak fikir ve düşüncelerini alıp yeniden Kırım davasına yeni bir şekil ve yeni bir mücadele türü ortaya atılması için başlatılmış bir proje diyebiliriz. Hep beraber yine toplantılarımızda, normal hayatımızda zaten hep beraber oluyoruz arkadaşlarımızla. E, ne yapalım dedik, böyle bir yayın olur mu gibi bir sohbet içerisinde yapalım dedik. Daha sonrasında da bu Genç Tatar ortaya çıkmış oldu. Yayını subetlerden ğayrı qırımtatar türkülerinen ve medeniy videolarnen tolduralar. Amma diñleyiciler tek yaşlar degil, büyükler de dernek gençlerine qol tuttı. Bunlar ilk geldikleri zamanda bir şey yoqtu. Amma tabii bizim anlatımlarımızla, buradaki çalışmalarımızda bunları yönlendirdik falan, bir dergi çalışmasına girdik. Şu anda dergi çıkmıyor da bunlar radyo çalışması yapıyorlar. Bütün dünyaya radyo çalışmasıyla Kırım Tatarlarını tanıtıyorlar. Çin'den bile dinleyenler olmuş. Konyada qırımtatar gençleri elliden ziyade faal tarzda areket ete. Qırımtatarlar olğanından ğururlanalar. İmran Üseinov, Ediye Kataman, Konya, UATV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!